Diatungan na bakaw fitna, nakananam na bakaw sin pagmangi sin tao kay mo, ya kaw tay manghud kuha agama Islam. Tumtumundaran, bukun kaw salamat ha mga dila sin mga tao mapagmangi, sabab inkarya sali nila timubo ha pangatayan nila inkatigidluman sin kangian. Sahingga in ikaw, yari ha ginlupaan, tantuhan na sadya, asal tuod kasakitan kaw, insultuhon, iban pagmangion. In mga sila magfifitna, mapagmangi, maghinang tuod sila yandan, amuin, bang man mapakusog nila in pagmangi nila kay mo. Hangkan, uno, in hinangon mo, ha mga tao, nagmamangi kay mo. Sahingga kaw magkinang, mapangdirihil karayawan padugaing, nagtataud in kabagayan mo, sige-sige in pagtaas sin hal mo, sabab sin mga kakahinang mo amo in pagyanon tao marayaw, in mga tao isab, amo in nagmamangi kay mo, di sila yan humundong, sambil lumawag buslut, halupa, atawa, pungon nila in ilaw yan halima mo. In maksud, di sila humundong, lawagan kaw, dain ha mga palangay, addat mo, amo in tiranan, hikakangi mo. Subay mo kaingatan in parkala ini, in pagmangi nila kay mo, dain ha mga sababsin, kaya lagpasan mo in kakahinang nila, kaya lagpasan mo in ingat nila, kaya lagpasan mo in mga pangaddatan nila, kaya lagpasan mo in daya nila. Iban, kaya lagpasan mo bang uno in nahinang nila. Hangkan, bangkaw aturun sin mata nila, hambuok kaw sagga, hapa, hadan nila, tiranan di kaw tay maon nila. Buat malaingkan, apabila mo binon in ingat mo, ibantay kuran mo in gaus baugbog mo, amo hindi nila maabot, iban in kabayaan nila, mahinang kaw awam, iban way halga, iban para kanila, amo hindi kaw makalagpas kanila. Na bihan in kabayaan nila, jumatukay mo. Hangkan, subay kaw matutug, iban mapagbata, bang muhipagbak, in insulto, iban pagmangi nila. Apabila kaw kasakitan, ha mga bisaradain kanila, pasariin mga yan. Sabab, mabaya sadya nila, bugtuon inhinang mo karayawan. Hasupaya kaw makalayo, dahin ha pagmangi sin tao kay mo, na inhinangon mo, mahinang mo in magpakabunal, dahin ha pagmangi nila kay mo. Maapa sila ha pagpakita sin pinakamarayaw sin pangaddatan mo. Lumayo kaw dahin kanila, iban ayaw kaw matarasaw ha mga pagmangi nila kay mo. Amo hindi nila pagtayma kay mo, gamman magganap sadya in kahalgaan mo, iban karayawan mo. Huon, bunnal, di mo sila mapahundong, sa manjari mo mahinang, hikubol in mga pagmangi nila kay mo, habya sin pagtangkis, dahin kanila, iban di paghalga, di asipon in mga kabtangan nila. Damikyan, parmansin Allah Ta'ala. Qul mutu bigaydikum, innallaha alimun bidatis sudur. Pamunga, matay ka mo hadugal, iban kalamahan, sa bunal tuod in Allahu Ta'ala, labi niya kaingatan in unuman in tiyatapok, ha mga lawm daghalsin kamo. Tay manghud ko ha agama Islam, sa bunal tuod, mahinang mo kaganapan in dugal nila, hapag hinang pagganap sin mga karayawan mo, iban pataasun pa in mga gaus baugbok mo. Hisiw, in masuok pa Allahu Ta'ala, na di siya pasaran sin Allah, ha mga pagmangi nila pahang katao. Apabila in sasandigan sin hang katao in Allahu Ta'ala, di kau pasaran sin Allah, hahinang mo karayawan. Unuman indusa na kauna,
in ini pagtawbatan. Serta dayawon pa in mga sababan hikakusog sin pag-iman pa Allah. Na in Allahu Ta'ala na in magdayaw sin hasusungon kalalagihan sin ikaw. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.